Ministériu Edukasaun entrega kareta ida ba STV Agríkola Moleana, hodi transporta sira-nia produtu ba iha eskola sira atu uza ba merenda eskolár. Durante ne'e produtu ne'ebé mak maklota husi Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Moleana iha munisípiu Bobonaro kuda, balun konsumu no balun estraga de'it. Nune'e sesta semana ne'e, Ministériu Edukasaun entrega kareta Grand Max ida ba STV Agríkola hodi fasilita tula produtu ne'ebé maklotak sira kuda ba eskola sira iha Maliana hodi uza ba merenda eskolár. Rahun orsamentu ne'ebé mak Ministériu da Edukasaun tau sosa kareta ne'e rua ne'e, kada unidade ida 17 mil, ba kareta rua, ne'ebé mak iha fulan hirak liubá, Ministériu da Edukasaun sosa hela. Tau, ne'e mak ohin ami. Sin, tanba sira-nia atividades barak tebes. Ne'ebé mak sira la'o iha Eskola Téknika Agríkola ne'e, estudante sira mós internadu hotu, sira di asrama kan, asrama hotu iha ne'e. Tanba ida-ne'e maka Ministériu iha hanoin ida katak produsaun sira ne'ebé mak sira prodús barak tebes. Liuliu bele responde ba merenda eskolár. Tanba ne'e mak ohin nasaun ona ho señór Diretór Edukasaun para atu nune'e karik iha fulan ida rua oin mai, estudante sira-nia prátika sira, sira halai liu ba produsaun ba ai-han sira liu modo, ba sira seluk ne'ebé mak iha, para atu nune'e bele servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun, bele fornese mós ba merenda eskolár. Duké ita bá sosa modo sira iha merkadu ou loja sira ne'ebé mak nia prazu ka nasaun ruma ladún di'ak tiha ona. Entaun, estudante sira prodús, depois fornese ba eskola sira. Diretór Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Moleana agradese ba Ministériu Edukasaun, liuhusi Sekretáriu Estadu, bele apoiu ona kareta ida ba eskola, nune'e bele lori produtu ne'ebé sira iha ba eskola ensinu báziku hodi uza ba merenda eskolár. Eskola ida-ne'e ita úniku di eskola agríkola, ne'ebé katak ita la'o iha agríkola de'it, ita la la'o iha fatin sira-sira. Ne'ebé ita ho kurikulum ne'ebé kurikulum modulár, kurikulum modulár ho ninia nafatin ita-nia produtivu ne'e hanesan dezenvolve fatin, iha HB, ekonomia jestaun, mekanizasaun, produsaun agríkola, ho transformasaun. Husi HB ne'e ita halo oinsá ne'ebé ita halo ne'e, ita-nia ba ativu halo ne'e, para oinsá bele la'o di'ak. Durante ne'e maklota sira husi Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Moleana halo prátika ba iha prodús produtu lokál sira mak hanesan hare, modo, no mós prodús marmelada no tahu tempe. Ekipa kobertura GMN.